There's only two types of people in the world, the ones that entertain and the ones that observe. Well, baby, I put on a show kind of girl. Don't like the back seat, gotta be first. I'm like the ringleader, I call the shots. I'm like a firecracker, I make it hot when I put on a show. Nothing about you is typical. Nothing about you's predictable. You got me all twisted and confused. It's so new. Up till now I thought I knew love. Nothing to lose and it's damaged cause patterns will fall as quick as I do. La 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 la